Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Junaidi Ibrah. Kali ini kita mengulang membahas masalah tentang belimbing bulu atau wulung wesi. Dulu kita menjelaskan ini sebagai obat sesak napas dan sakit tenggorokan, bahkan bila ada yang terkena sakit paru-paru atau lebih khasnya untuk para perokok, ini bisa diobati dengan wulung wesi ini atau belimbing bulu ini dengan cara di blender. Ini kita ambil 7 buah di blender, dikasih garam sedikit, dikasih air sedikit ya, cukup 1 gelas kurang ya, nanti untuk kita minum ya. Jangan takut tidak terasa masam. Ini kalau satu dimakan begini ya, dia sangat asam sekali. Tapi kalau sudah di blender atau diparut dan dikasih garam, dikasih air sedikit, dia akan berasa gurih dan gemuk, tidak masam. Itu untuk obat sesak napas, baik untuk perokok. Tapi kali ini kita ada penemuan baru. Kita dikasih tahu sama teman, ini akan kita coba, dan katanya ini sudah sering berhasil. Ini adalah kembang belimbing besi atau wulung wesi. Nah, kembang ini kita masukkan ke dalam gelas seperti ini. Kita kasih air panas, direndamkan. Ini selama 20 menit. Nanti setelah airnya cukup dingin dan bisa diminum, kita minum airnya. Ini katanya dapat efektif sekali untuk obat batuk ya. Karena kita sekarang lagi batuk, makanya kita coba. Nanti di lain waktu dan kesempatan kita akan kasih tahu bahwa ini kemanjur atau tidak. Nanti kita akan infokan dalam video kita yang selanjutnya. Oke, demikianlah jumpa kita kali ini bersama Bang Junaidi Ibrah. Mengakhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.